Alla tiga. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi ala kulli hal. Alla be ga da kamun do ɲiyen taga, o wa tiga. Kebe toxo ŋa ni Araba. Wa ken Alla tigana. Ndono kamar kuti me xote xote ɲani, sihen xote ɲani. Wa gambar ti me hayranke da, a ti haju ŋa koy ba finda bele. Bara koy ba finda bele. Dare be ga ti mi jeli o yani, ay do hula modi mbatten. Laju ko de Adam may. Kar sere samba demba Adam. Mbal nga ti ma hayranke ke be da. Hakkilen ja kamba. Hoy ba fi nga ti ma la nga yibba. Hayranke nanga ba. Hayranke ke be barke ngadi. Abdallahi Musa remme, wallahi, Alla toxo. On daga sere ɲa gana. Alla gana duna kinan ke ni da. Wada nga ka bake duna ni yibba jomar pur ngalamu. O Makka wa tande ma do ho wujune ida Abdallahi. O Makka wa ira me. Tande ma ke wujune ngai gana na ɲime Abdallahi Musa remme. Iramu kuwa ko. Wani kan wani. O kawande na mani, kebe ga kanta dunayi, namulla. Yogo kanu ne kontra ɲa, kontra ka tati ɲene. Aw tenga kinye ban dagana me walla. La Musa remme, ando ko kana mo wari. Anda nga wono nda nga lemmo, nga ga mullo. Idi kenna bera ɲeyi. Bawono soro lan konturu nga kamma wantu. Soro ku warde. Alla ndunge, soro ndambara, soro nga sagene. Demba Musa remme. Aro Kande Musa. Maymuna Musa remme. Do Dalla Musa, aro Sogona Musa. Komba Musa remme. Koy babin teringa. O kuti kere se kolo ɲogo mera muta bafi cakito. Anda ke toxo kono, manda kame go baga baga. Mara hanta ma anta sete siya, to ka anto nga tandi. Anguna njamba ke ni duran goro. Maymuna jabe kina. Maymuna jabe kina idi. Journaliste international. Ya amare ke be diga men galingi soronda. To be kan tandi maxa bagandi de, ibu ngi tallo ne na hay. Bawonan to ke an hora. Barken to ne. Ando igo kan tanya rasigai maxa cigida karoma. Anga ngila igo so maxa isa nan tanga lengana ken pekke mure. Igo su ga ngila, Alla gana ke pexe mure kama. E wange serum bayi, capitale ke Nouakchott, o ta gondenga, Birama Basara men kara, ta fakara jeune. O an kidi hasana, o ra kasetunu maka. Kasetunu. Ngaba, bayi di Abdallahi. O da ma hademme ha. Nono gambar kutu men gote gote se. Dalla Musa remme gambaru ngeringa. Aro Jogu Musa remme. Kumba Fakur remme, aro Bunja Fara Fakur. Do Lingu Fakur remme, do Samba Fakur, do Jabi Fakur. Ada Adama Fakur, do Jara Fakur. Do Sira Fakur remme. Anda poy danke no mugu, poy bafin dambele. Ani me ke sere Alhaji Ganda Fadiga, griot internationalisé de Jombogu. E Jombogu mari. Awo ne Mahamadou Kamana, technique griot. Agar le ma setigi Sise, officier griot, o yanan kidi hasana. Ke fardunu, pistolet fara kanege. Ewa, an ti Alhaji Umaru do birantere me karanŋo ga ɲa moxo be na koranga. Wala modi kiyangiri buta. A jaharun xanan joppe mina. Tamba Bugar raxenŋa Tamba wura. Masa jajiran da xata. A ga bara Alla toxon kono i ra xannen kutu i danŋa. A ro jaharun telenŋo kimba ka. A ri tuguru bojo ay marla, masa siɲani. Hoy. Shukran. A ti tuguru bojo na Alla toxon ko. A tan koto. A ra yo ken bagandi a dangi tay. Ɲaxalingara, a ɲi yelimani. A na gara masire sara taxalu gamu kura. Ɲaxalingara ga bara, a da yo ken bagandi, a dangi yelimani. A ro kurelli yanga ɲoro. A da jumu kaba ɲi ɲoro. Sumaya har lemme hangunta mulla ken ni Alla koy ɲa. An ga na go seran dalla da batte ŋa an konto su an ga kon. Sumare bulu malam. Ay ran garan bare. Gambarum bay ma tulali, ma gumali. Ando jumbundo gadi na yere garinga. Alhaji Umar do korelli yanga ɲoro lamu julube. A yanga talli gallendi. Konna ken talli galle dabar jumu kaba. Lalimi ɲani, tuwana ɲani. A gara hubenu nene wadinandi, xama duran jaharu. Alla dugullen toxo ŋa ma. Umaru ta danga jumu kaba, ti Alla ɲa giden kini. Ini tengen ta xay, jumu kaba nda jombango ma magan ta ho tamu do hillo way. A dinga do ke. Iti Alla ɲa giden ŋa. Sumare. Jemu galle kira. Koy rawuru. Doli kene, ani bo kene. Koy dimmen ko tanya de ida Abdullahi. Hankilla koy le kene. Banu yugo ran tanya honan jiran jonde men ɲaga ma chato. Kungilengu mo benu ga debe gedi ida Abdallah o kuti wari ha. O ku ya ganna hora woni. O ya ganta mene oti. Kurgumun ga debe ke no woni yere. Iwa Mali, iwa Senegal. O ya ganni di. O ya ganna hora woni yere ha. Bawon Allah ga tanten kuna kahirin kunu. Wallan gren men ko. A gantay go sumulla anta sira gollo nan batendi. Sira gon jatigini barke ɲa. Barke ngaranta kitenanga macede. Mori Musa remme, ken ken ni tongu ɲa. Barke anta kitenanga macede. Ida Abdallah kebe gara barke ngobo. Kebe ga war jegen na taga ni sumbundo katin. Ama ya dan tatu ko. Ngaran nun takanga bakati. Yugo simme nga koranganda doro. Ya Abdallah Musa remme yugun nan toxo kenda. I ga man toxo kenda nga bakki do beran naxa. An ga na bagu yugun do beran naxa gumba xore be jabanten ŋa ni. Yugo gana toxo walla Allah gumba di ko nan cegendini. Bawon Allah ku yangana tanga ga janga rabun tabala tawa. Anya saraka nga de. Allah ko yanga son ke ke kitendi. Sumare bulungala. Ewa, koy ba kin bayi. Koy. Jumu kaba gara jumangu ma maga na kini Umaru wa. Umaru tinta do ke Allah gara ɲina be wutu da lenyugu 12. Iti Allah ɲaga gide ɲa. Allah ganti ɲinan joxe. A ko tanga. Umaru da tu jumu kaba ngani kebe. Jumu kaba nda tu. Umaru gani kebe. Billahi Musa re melle ngi ani mene na kare ke gabo. Kalla ko ɲani ha. Yugu ŋa na me ɲi kanpalle ke, yugu xoore ke be a ni ŋono no doroke ŋa ŋa. An ga na ro kanu noxoni ga hendeli ncitina ŋa. Daaru ga na sage lenkiya. O yimme ga duru ŋa sage sagalle laga na me yi. Modi Musa renme ko ra ntirindi hayran kalle mun naxa. O na ntirindi horo le mun naxa. O na tanna ho dabari yiti. An na ho ga dabari ni. Bawno xaxande fetana. Hajiri hedan Ayuba. Ken noxondi. Jumu gaban Alla ɲagiren bagandi. Na kini Alhaji Umaru. A ra arkano hilli salla Alla da. A ri tengen taxu gidenŋa. A gangundi dinanŋa. Keme yugo bo ka gorta na lodu nandi ɲoro. Umaru ga tantaxi dinanŋa. Hubenu ga ni dinan noxondi sariya. A kagorunte ken nan xoto. Keme ke gon bogu. Alhaji Umaru taxunte ken digeyi. Awa doxono. A di kagorun jambe. Hoy. Sekere. Sumare. Koy dange no ko ngi anda rondi 79. Nda rondi Paris jare harma su. Nda ke bagandi bafinda mele ɲime ke. Dallay Musa remme, ke sunu koyya. Umaru ga dalla doxonŋa. Ko maxa magasa, a danginte, a banani mali haba kite. Keme kere men caremba. Sagali tamboye ŋa ngarni. Ko surun carata. Ko maxa ma da bane a kita. A haba da bane a kita. Arisigi haben ga matin baba a ti da hula modi ngari dogono kagornu ŋa. Kagornu na mali dabari. A dille me kagor lo dina ɲanda mbo. A ti ŋa ngayni baba hula modi ŋa gela ŋa na dunga. Aro kagornu ŋa gajaro kebe yi gela garo na yugo bane yo untunut. Keme go yo untunure. A ti lemme. Aro kagornu ŋa yete Allah. An bane ni ke kitendi. Inda Allah ga ti Allah. Nan kin Umaru ti Allah. Lakin wo xore yi. Soro ɲanga tamungunu kuyenŋa. Kalla he. Soro ɲa ni misini kuyendi. A 73. Nge gara golli xore kebe wala nga na tunta dabari. 78. An ga na fay bane. Nge gara kebe su dabari nga na tunta dabari. Soro ɲa ni. Kalla anta ni misini ha. 85. An ga ni ke wari nga tabe yi, ah, non. Ngara golli xoro ko be su dabari nga na tunta dabari. Allah ken tan misini o. Yeru gana golli xoro dabari, an ga na nimisi a manji ken to gani mena ma to Allah. Golli gure tan nan ko na nimisi. Wana Allah ndamu. An ga na nimisi ke Allah banna, Rahmani kamanya ni. A hodi duna do la garsuwa. Anan to kono. Sumare. Allah ili mundi. Dalla Musa remme. A ga liŋa Allah da, o ɲa dabari ko ke batima. On to ho baka tonga. Mori Musa remme a ga liŋa Allah da yubba. Anu siginu ko sollu. Kento ho ho ɲana tonga. Fa gurremme. Allah ga dan ken daga nan jorundi. Nan do soro ko ɲa dome. Duna ni soro ɲa. A kelen da kam magani dai. An ga mbarum bayi, o nta xaran jamu sakanga. An ga ni kembe du suwa o nta ko. O ga na ko yogonu ballo kudiya. O ra ko noxa. Inda baro do ga jikken Allah di. A ken da sere jikke bono ni. Abdallahi Musa remme. O na confiance ŋinna ŋa ndo soro kuwa. O na courage ŋinna ŋa ndo soro kuwa. O na limana ŋa o ŋinna ŋa ando soro kuwa. An na wase mbaka an jikken baka Alla di. An na wase an jikken baka ɲimme di. O maxa maxa ta habati daga. A ti n baba ta ɲa daga ko Bula Modinda. Ko maxa habari Alhaji Umaru taxonten ŋa, a ti Umaru Huta ti namu. A ta ŋa yugu bane daga na keme yugo yongu ŋure ba. Alhaji Umaru ti barke buru. Barke. Baso avion ba kanyo ken. I da bane ke do Alla raga. I da ro barke raga. Abe ya kati ko maxa maxa te. Jufon dungara ŋa na jufo lamini. Aro en palle dina noxo na di halle ay keme ɲugo ŋa ti hara kumbe da keme kata toxondi. A goro jarun taranga jufon dungara ŋa na jufo lamini. Ka goro na ati kisi mare. Magasa jugadu. Maxan Magasa, maxan Bohona, maxan Kamara, maxan jugadu. Ken noxondi Umaru gangundi dina. Wujine do koŋo hilli xarabe an bogu jegebe koni kane birantere me karo. Ay menatu jinne go sinke silema. Sere kalkinda ŋa ma. Tagantane ŋa ma. Jinne xaran duran mara de ŋa ma kandi komba tabare ŋa gijimmen ya ga tabare ɲin. Geden duran jawa de ŋa karunga kandi tannu me sogoni. Andaro geden ni modi ŋa na Alla ɲaga anta wala. Awadda ambinne kamma. La tagiri ŋa bartina jonki. Danna ŋono nda doro ke ŋa yi. Alla ɲaga fata ŋa da ŋa kitendi sine xasu 12. Modi be ga da dabari. Turen kate har yo xarin xoren calli ji. Do sere fore. A ga nan ki paɲin ko lanna xaden di ko sinde ŋa wutan tandoro ɲugo xaren. An ga na kiɲan xoro ngurba ŋa ŋa ne ke hurutunu. Ya, amma ne ke da wujuna do ko man bille xara belli ɲoro, a tu moru da yiri Alla. Yiro dinan. Ken golle ke mal hajin do. A ko daga jaran ŋa taxan ni jeli woyo. A boyo ko timmi. Keri koy laxa buron kanne ɲa. Koy hana. Ceduna. Laxa buru ɲi do yugum batte ŋa kiyayi. Mexe ŋa na yugu xoore ŋutu. I na ɲilla, i na nkutu. I nda halle mexe ɲaŋa i na ti, kalle kuta non ta ɲiga. I nda kane mexe ɲaŋa i na ɲiga. Mo gorbani. Birandere me karunga. A ro dinandi ɲoro. Umaru di haqe be ga me kamma, xa ga ro dinandi ta Alla. Juman kota sere be ga gilli debe ŋa na li juman ŋe mundi ɲoro, an na li. Ken ŋa mo a sini ŋa debe no juma ɲumu sikki gana danga ŋa. Amma juma jalli sariya na la gana. Sariya ŋa ni kebe a do ko silaminu nda. An ga na mu sariya na silaminu ɲa ta. An ga na mu like ɲi a na lencu ɲa kan. Mire en poti mante lencu ɲa. Wallahi Musa remme. Jeli wo yo a koy danke no ko timi. Ay men ca. Anda yanga yugo, yanga yugo oro na katira ga wata le sikora ga. Na ti jare ne ya de. An ga na yugo tammi ga na kabura ga. Na ti jare ne ya de. Xa ɲimu 12 na bane a gambare. A ga koy gurja. Wala Musa remme ko koy timmange na lenki. Gajaŋe nga do. I na wuru tamma ɲaani, Arabunu ŋa tani mali. Sammun kaya deli gonuna. Jahannaba kotante. Soron ŋa godono da batte ŋa. Henna godo ŋa na kita na wanda bara sorondi. A na ta ɲimme bane. An na duniya marsali donsoyi. Marsali donsoyi me hajuna soro ɲayi. Wujunu sere wa golli na wujunu tammi sere. Ayu tugana. A ga na bara sorondi ay me bane anta wala ma imme an golli ba. An na duniya wi terigoyi. Wi terigoyi soro ɲa xaranŋundini. A ga junŋa soro ɲeyi. Henna bono ŋa na ho kita, an na duwar jomo keɲe tay. Jomo keɲe tana soro ɲeyi imme ŋa. Soro ŋa gollina da. Soro ŋa ma gollina imme na bo kiye ŋa de. Ewa sara mani soro ɲa. Wala soro payi de. Kana soro ko sidre. Wallahi Musa remme. An ke lanta balla sorondi. Koyi hayi. Yugu ndaga. Koyi. Juma hanari, birantere me karunga. A ro hujuna do komo hille xara be bogu jege be. Nalli salli ɲoro. Salame le kunga ɲa, Umaru ma ɲa hise ŋa la di halle ay. A ti birantere me karunga were ba. Hutan ko do to karunga ceddo ba. A were. Karunga digame gera to wara tawe. Juma yillandilli. Jinne go sinka Sulemani bogu jege be a ro hujuna do komo hille xara be. Di da hambine. Ari salli ɲoro. Salam alaikum ŋa ɲa Umar di halle hay. A ti birantere me karunga were ba. Hutan gon ti karunga ceddo. Tara gumu ɲogon jumanu sikki, yogono ti jumanu hilli. A karunga da hule bu xaso hilli giri, a ti n paba ŋa a tirindini. Sonu ŋa n xannendi. Ceddo. Ma hula n xannendi. Koy. Farakuru. Ni boy dangene ko atimmi. Nga dangene ke kamma sasa wuti late. Hoyri. A fo kili xore fay. Kero ga foy be kebe tini sare taban. Ken noxondi. Karunga. Ada sigi Umaru hutanŋe ngamma kore Adama ise. A ti Umaru. Nan tirindi. An na ko hullunda. Iro en palle dina ni maxa tida ceddo. Ceddo mbore ɲeni. Ceddo nga ko sere be nga ma tu. Anta silama gondi. Ka salli bire nga na kiɲe. I ki wa sallini. I wa jakka magani. Mara hamirondi, ka hamirondi. I nangiri jegi be do wujunu do komo ille xarabe. Jumanu hilli wutango nga din karunga ceddo. I geni birandere me karunga. I na ti jinne go singa Sulemanu. Wutango ni la karunga ceddo. Ah, Umar. Sumare. Kanan kilenga dangunne ndangana hutan kalle ga heti sigire. I ga seda be dangiri nandi Muhammadi. A sogondi. Toxo saka de. Ken ga handa golle kita. Gambari gana toxo gama timan ken da su Allah ma ɲangare. Umaru ti basi nda gedi hutango. Kama ati karunga da ceddo. Hutango ndon taramani. A ken ni mani. Ati ken ni jawara ɲa. Iti jawara ndi gamen duranga ɲoro ira tawere. A diri doromen taxu tage nga ti hara kumbe. A di halle ha wujunu do komo hilli xarate. I da wujunu do komo hilli kata to ndi birantere me karunga nguna jambandi. Me xelle mun baten to tege ni xinta yi. A di ke ani jawaran kan ne gana ti dikko. Hakke be ga da baten ŋa kingi jaru. Sodoga. I di sa tunto na. I manke. Ni maru ni matente fulane. Dere su boro tungu dere. Kebe su do be kesu. Gori manjaba fulane arji mu siki be te bane ti su do ka fulane. Kiringede ma fantune seytane kille gurguma ma ɲa bi so ma ma sila. Jawa. Jikko. A ti magu dinanga. Kingi jaron hara kumbe. Karunga bara. Jegi be bara. Menemidu bara. Basaga bara. Tungumbe bara. Jara bara. Jegi be bara. Menemene bara. Ara wujunu do ko ban kulle xaraben bugu kindiga ngolle ni ɲoro. Umaru ti xara karunga bara. Juma sikkandi na ara galla, gamari salli na tirindi. Ara ga sogo jegi be. Juma sikkandi di karunga mari salli ɲoro. Salam alaikum, ga ɲa Umaru di halle, a ti karunga were, a ti karunga jeddo sere. A ti maxa manu sikki daga tirindi. Kebe gana manka, a gamari juma jalli. Keni koyi. yere xa timmi. N baane. Ŋa dangina kamma sabi. Ke timi do Bambara be yi. Sanu Jaraki. A toxo ni Sere Baza. Wari Jaraki. A ga baane ni Mari Haba kitten. N ke nda yorondi koyi. A 68, kati 70, 76 garni nda lampundi. Bawna 76 dangen palle, ŋana yi wa sini n baane heti. Ken noxondi Yubba. Dallay Musa remme. Farol libirante remme karunga kamma nan dumoru an tolla an tirindi manda man kanga marjuma jalli. A ti ke bara. Isage ka tumoru ya ko mo ko na ta gabara tiyo. I tara ke ɲa ko. Alhaji Umaru da salli jungu, na kanu hindi sallalla. A ta ko datel kamale ngamma, salatul fatiha wa kitendi. Ruhanu jinnan to ma maxa. Alla ta jebelle ke fero nga saka kaha. A dagu korosun kamma ken noxun ŋa, a ra jinno nungirindi ɲoro, ni warakati birantere me karunga yi, daga karunga siti jegi be, na ro kaccu ŋutu, na laso gondo murbu tanke ŋure. Dalle Musa remme, o danne ŋaro kiyen kannen di, wuro ɲamaro. Mare, dungalamu. Maxannanke. Ntambo wosu santo kusi kiyadi. Maxanna, benilla, birolla. Sumara bulunga lamu, sunga gire digidi ba. Annaru sunga hayre kompon ciki. Ken noxondi birantere me karunga. A soxonde Alhaji Modu Soxa ŋutu na ra kamma. A ti karunga, karunga ti, kittun ci sunga tanun ci sunga to, a garba sunan taxu. A ti manda manka nga mari juma jalle yo. A ti ma, a ti ke bara mene. A tanga bara ga tiyo. A tanga maro tina ni nan karni ade. A ti ay, Umaru. Birantere ibu karagi a sara. Iya nga sa hillo nga. Hillo na nga sike karunga. Jinna nu ɲagan kiteni di ke wutu jigi be. Nalli wara ŋure ɲoro. Ana korande ke karunga. Jinna nga kiteni. Ken noxonu Umaru tanga maro tina ni nan karni a ti ay. Ka hake be gamma ke na jigga karunga. Karunga soxonte ni jinna xarenga. Mpenda Jara Kombo tabane nga giji.